lấy cho mà đo technology mùi tiết cứ Hypermetro dương ban dây khi tại tôi cho mùi nâng concept robot hyper replication đại vì ai thua LAN replication bị DC tới DO phân tài cho bây giờ chọn IV active tại dương ai thừa ban đại tỷ bên này dương chọn DC robot dương chỉ active DC ឬមិន active backup ទេណា active យើងឲ្យប្រើប្រាស់ Hypermetro ចឹង Hypermetro គឺជា active feature ចាំន័យថា DO ហើយនឹង DC គឺ function as active ចាំន័យថា data process switch ឯផ្សេងៗគឺ run ចេញពី DO ផង run ចេញពី DC ផងចឹងនេះគឺវាមាន data consistency នៅក្នុងនឹងរួចជាស្រេច trên đây không cả này nữa, bởi vì chỉ miền data faultyនៅក្នុង data center ឬក៏ entire data center ចឹង data វានឹង automatically switch service ទៅកាន់ DOR center នេះគឺជា working principle របស់ Hypermetro ចឹង Hypermetro គឺជា technology active data center ចឹងបើយើងមាន data center B data center A ហើយនិង data center B most likely វានឹងស្ថិតនៅក្នុង geographical area ខុសគ្នាចឹងនៅក្នុងជា concept គឺ storage ហើយនឹង storage មួយនេះហើយនឹង storage មួយនេះវាអាច contact គ្នាបានដោយប្រើប្រាស់ link មួយនេះប៉ុន្តែដោយសារវាជា active data center គឺវាត្រូវមាន quorum device ដែលជា signaling device quorum device អាចជាVM ទូចមួយក៏បានដែរគាត់ថាជា recommendation គឺគេអត់ឲ្យដាក់វានៅទីតាំង DO ទីតាំង data center A ហើយនិងទីតាំង data center B ទេគឺត្រូវមាន separate electric source ហើយនឹង connectivity ខុសគ្នាព្រោះ Quorum server វាគឺជា device ដែលកំណត់ថាតើមួយណាបើន័យថា data center មួយណា active មួយណាអីចឹងទៅកុំឲ្យពេលណាដែលមាន connectivity ដាច់រវាង link មួយនេះវា provide service ម្ដងទាំងពីរគឺអត់កើតទេចេះពេលណាដែលយើងនិយាយពី active data center គឺយើងត្រូវនិយាយពី Quorum Mode ដែរ Quorum Mode គឺជា គឺជា signaling technology ដែលអាច detect faulty នៅក្នុង data center ចេះពេលណាដែលយើងត្រូវ synchronize between two data center in real time យើងអាចប្រើប្រាស់ Quorum Mode ដើម្បី detect អញ្ចឹង Quorum Mode ហ្នឹងគឺអាច detect បើសិនជាមាន link ដាច់ between ពី data center ហ្នឹងនៅក្នុង Hypermetro យើងអាច configure Quorum Mode ជា2 mode ទី1គឺ static priority mode ទី2គឺ Quorum server mode ប៉ុន្តែstatic priority mode បានន័យថាម៉េចបានន័យថាយើងអត់ចាំបាច់មាន quorum server mode ទេយើងគ្រាន់ដាក់ priority ឲ្យវាថាមួយណាធំជាងមួយណាអូខេចំណុចមួយទៀតគឺយើងត្រូវមាន quorum mode ដែលជា recommended option ចឹងយើងត្រូវមាន quorum mode running ដើម្បី provide signaling ទៅដល់ data center A ហើយនិង data center Bនេះគឺជា description មួយចំនួនតើតើជាមួយនឹង static priority mode អញ្ចឹងយើងមានជា result នៅក្នុងកន្លែងនេះគេថាបើសិនជាក្នុងករណីដែលយើងមាន link faulty អញ្ចឹង between storage system is down អញ្ចឹងនេះគឺជាដែល result របស់វាគឺវានឹងចាប់ផ្ដើមធ្វើ synchronization អញ្ចឹងជាទូទៅ static priority mode វាអាច make sense ប្រើប្រាស់នៅក្នុង Hypermetro scenario ប៉ុន្តែវាអត់ជា recommended option ទេ recommended option គឺយើងនឹងប្រើប្រាស់ Quorum server នៅក្នុង active data center environment ជានៅក្នុងហ្នឹងក្នុងករណីដែលគេអានេះគេនិយាយ faulty scenario នៅក្នុងពេលណាដែល Quorum server នឹង fault ជាមិនន័យថា service នៅតែ run ទេគាត់ថាយើងអត់មាន signaling ប៉ុន្តែពេលណាដែលlink between storage system ហើយនឹង Quorum down ក៏វានៅតែ run normal ដែរ
check ពេលណាដែលយើងប្រើ Quorum server mode ចឹង most likely នៅពេលដែលមាន fault occur service យើងនៅតែ operational កុំឲ្យតែ story ហ្នឹង down ម្ដងទាំងពីរមកចឹងវាអត់ operational ពេលណាដែលយើងនិយាយពី active data center យើងត្រូវដឹងថាពេលណាដែលវា write data គឺវានឹង write ចូល storage នេះផងហើយនឹង write ចូល storage នេះផងតែពេលហ្នឹងបានន័យថាយើងនឹង concern ទៅលើ data consistency អញ្ចឹង LAN នៅក្នុង data center ទី1និង LAN data center ទី2អាចអត់ consistent ដោយសារតែគេវាមានដល់2យើងត្រូវ write ចូលម្ដងទាំងពីរចឹងបាននៅក្នុងហ្នឹងយើងមាន dual write principle ដែលវាមាន data lock scenario ចឹងជាទូទៅពេលណាដែលវា write data គឺវានឹង write ចូលមួយនេះហើយ host នេះសំទោសមាន host នោះទេ dual write principle បានន័យថា data ដែលមាននៅក្នុងនេះក៏ write ចូលLAN នៅកន្លែងនេះដែរអញ្ចឹងវាអាចធ្វើឲ្យមាន data consistency between LAN 2ហ្នឹងដោយសារតែនៅក្នុង Hypermetro LAN pair អញ្ចឹងដាច់ខាត data 2ហ្នឹងគឺត្រូវតែ consistent អញ្ចឹងនៅក្នុង Hypermetro ដោយសារតែវាជា active data center អញ្ចឹងវាមាន data consistency ខ្ពស់ដោយសារតែវាមិនមែន replicate ដូច hyper replication ប្រើប្រាស់ asynchronous connection ទេវាប្រើប្រាស់ active feature ដើម្បី write data between LAN នៅក្នុង LAN pair នៅក្នុង data center A ហើយនៅក្នុង data center B ជានៅកន្លែងនេះគឺនិយាយពី solution extensibility នៅក្នុងការ design ជាយើងមាន disaster recovery solution ដែលយើងអាចធ្វើជា hyper replication អាចតាម synchronous ឬក៏ asynchronous replication ប៉ុន្តែបើយើងចង់ឲ្យរៀងល្អជាងហ្នឹងយើងអាចប្រើប្រាស់ active ដែលយើងមាន data center solution ហើយយើងធ្វើ LAN pair នៅក្នុង Hypermetro pair ហើយ synchronize data between LAN pair មួយទៀតបើសិនជាយើងមាន multiple data center យើងមិនមាន data center តែមួយទេយើងមាន data center ច្រើនសុំទោសយើងមាន data center ច្រើនលើសពី2ទៀតយើងអាចធ្វើ geo redundant solution ឧទាហរណ៍យើងអាចយក data center C ធ្វើជា backup អីវិញទៅអញ្ចឹង application scenario ដែល fit ជាមួយនឹង Hypermetro អាចមាននៅក្នុង healthcare finance ហើយនិង social security តែប៉ុន្តែក្នុងស្រុកយើងhealthcare នេះវាមិនសូវចាំបាច់ទេព្រោះដោយសារពេទ្យរបស់យើងអត់សូវ digitalize ប៉ុន្តែបើសិនជាយើងគិតនៅក្នុងប្រទេសអភិវឌ្ឍមួយចំនួន healthcare system គេ digitalize ស្អីក៏ run លើ system ពេលណាដែលមាន interruption ទៅលើ digital system ឬក៏ internal system របស់ពេទ្យហ្នឹងគឺដឹងតែមានបញ្ហាច្រើនណាស់មានន័យថាស្អីក៏ត្រូវបាន delay ដែរដូច description ខ្លះនេះអញ្ចឹងពេលណាដែលស្អីក៏ត្រូវបាន delay វាមាន concern ទៅដល់ economic loss ហើយនិង damage នៅក្នុង finance គឺ 100% ហើយវាចាំបាច់ចឹងនៅក្នុង active data center DC ហើយនិង DO concept នៅក្នុង finance ជា recommendation គឺបើសិនជាយើងអាច move ទៅ Hypermetro solution ដែលវាមាន data consistency ខ្ពស់ហើយ availability ក៏ខ្ពស់បើប្រៀបធៀបជាមួយនឹង replication ធម្មតាអានេះអាចប្រើប្រាស់នៅក្នុង social security អញ្ចឹងនេះគឺជា top application scenario សម្រាប់ Hypermetro solution អញ្ចឹងនៅក្នុង Hypermetro ពេលណាដែលយើងបង្កើតវាក៏នៅវានៅក្នុង data protection ដែរជាពេលណាដែលយើងបង្កើត Hypermetro pair កន្លែងនេះគេវាយើងបង្កើត quorum នៅក្នុងកន្លែងនេះពេលណាដែលយើងចូល Hypermetro គេមានយើងបង្កើត quorum server អញ្ចឹងបើយើងបង្កើត quorum server វាបង្កើតចូលឲ្យដាក់ IP របស់ quorum server ហ្នឹងឯងអញ្ចឹង quorum server អាចមាន2ទៀតវាអាស្រ័យទៅលើ configuration deployment របស់យើង
តមកទៀតគេឲ្យយើងបង្កើតជា Hypermetro check license យើង add remote device នេះមានន័យថា add storage នៅ data center មួយទៀតយើង create quorum យើង create Hypermetro domain យើង create Hypermetro pair ដែល make association រវាង LAN source LAN ហើយនិង target LAN ហើយយើងធ្វើ Hypermetro consistency groups នៅក្នុង Hypermetro ចាំបាច់គឺយើងត្រូវតែ configure multipathing ព្រោះបើយើងអត់ configure multipathing គឺអត់មានអី control IO សម្រាប់ host ទេជាជា best recommendation នៅពេលណាយើងប្រើ Hypermetro ឬក៏ active data center យើងត្រូវតែ install multipathing នៅលើ host នឹងអាចជា operating system មួយមិនថាវាជា Windows ជា Linux ឬក៏ជា hypervisor គឺយើងមាន agent software ដើម្បី install នៅលើហ្នឹងជានៅក្នុងនេះយើងរៀនពីទ្រឹស្ដីខ្លះមិនស៊ីជម្រៅទេគ្រាន់តែយើងរៀនឲ្យដឹងស្អីទៅជា data protection technology អញ្ចឹង data protection technology ដែលយើងបានរៀននៅក្នុងមេរៀននេះគឺយើងរៀន Hypersnap ដែលជា snapshot technology នៅលើ Huawei storage យើងរៀនពី Hyperclone ដែល Hyperclone វាគឺជា cloning technology ហើយ Hyperclone វាខុសពី Hypersnap ត្រង់ថា Hyperclone make exact make full copy of data យើងមានចំណុចទី3យើងរៀនពី hyper replication ថាយើងអាច replicate data នៅក្នុង LAN level ពី DC ទៅកាន់ DR ហើយយើងមានផងដែរ active solution ដូចជា Hypermetro ជាទូទៅដើម្បី deploy Hypermetro បានមិនចាំបាច់មានតែ storage ទេនៅក្នុង network level ក៏ត្រូវមានការ configuration complex ដែរទាក់ទងជាមួយនឹង Hypermetro និយាយទៅវាមាន requirement ខ្ពស់ហើយ link between DR and DC ក៏ត្រូវតែជានិយាយទៅខ្ញុំអាចនិយាយថាវាត្រូវតែជា dark fiber ព្រោះអី bandwidth latency គឺជាបានន័យថាអត់អាច low បានទេនៅក្នុង Hypermetro scenario អញ្ចឹងយើងអាចចប់មេរៀន